Joto no pai tongbai kaham da, tini viral video hwnkhe Julika Debbarma ni, Julika. Tini video chwng salainai Khowai ni khoroksa bwrwi belai no jolijak. Tangwi hinkhe bini video khoroksa YouTuber viral khai rikha pho. Bwtwi khe viral khaikha hinkhe kok sitra sitra sawi, kok sitra sitra sawi bini hamya video no hamya khai viral khai rw. Hinkhe ani question khe amo nini hamya video no hinkhe hamya khai viral khai hinkhe nini hamya video no kaham khai de viral khainani. Abo no sadi, nini hamya video no tabuk atwi khe sana da nwng subrak lai tongmani abo belai no kaham. Teibo subrak lai di, in future amtwi khe WhatsApp status twi video ridi, chwng teibo nai manai norokni pura taja taja babe. Atwi khe sakha hinkhe nwng hamjago hai da. A bwrwi ni pura brain se pura brain. 80% borok no bini bumung saimaya na, a bwrwi ni bumung Dongor TV o phai nukjago, bini video song viral khaikha, bo YouTuber viral khaikha hinwi bo kutugwi tongmani. Bo FIR khainai, police rok no FIR khainai hinwi atwi rok nang nungya faltu kok sao. FIR khai nwng tamo mendra phui manai nwng. Nwng tungsa phano nwng phui maya. Kunu a bwrwi ni bumung wngkha Julika Phulika Julika Debbarma. Khowai o bini tongmani jaga hinkhe bini hinkhe bwsa masa tongo, tei bo kaijak bwrwi, kaijak twtwi se bo mwkhang sitra tra khlai lachiya, lachiya khlainai Dongor TV o phai amtwi viral wngmani kok rok sai tongo hai diba. And tei kisa last kok, amtwi viral wngmani ulo FIR khainani eba khe bo nangya faltu warning rimano ang to kiriya. And ang je viral khai tongnai amtwi YouTuber rok no bo sana muchungo norok ta kiridi. So khe norok tini bagwi aswk no norok jodi ang viral video rimani Telegram abo naimaya wng tongkha hwnkhe link expire wngkha hwnkhe comment khai sadi phat phat. Ang hai hwnkhe si taisa re-upload khai ridi. Re-upload khai rikha hwnkhe norok clear babe nai manai full HD o. Tei norok sab saboni nukya bo comment khai sadi kwcham video rok norok phano norok jodi naina muchung hwnkhe upload khai rinai, WhatsApp o rinai, Telegram o rinai, website o rimani tangwi jani upload wngya wngwi tongkha, kisa problem wngwi tongkha, ang thik khai tongo. Website jephuru thik wngkha ang phuru norok no sanai, website ni mung khe toxictiprasa.blogspot.com, check khai di. Pura thaske.